Ahae āsiriyata guṇe takkise namāmi bhante. Issāhae bhante, Aṅguttaranikāye Catukkanipāta Pāliye Pettakamavagge āgate Pettakamasuttante disāyittāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nissīdī. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca. Cattāro me gahapati dhammā iṭṭhakkhantā manāpā dullabhā lokasmiṃ. Katame cattāro? Bhogā me uppajjantu saha dhammenāti. Ayaṃ paṭhamo dhammo iṭṭhakkhanto manāpo dullabho lokasmiṃ. Bhogī laddhā saha dhammena ñāto me āgacchantu āgacchatu saha ñātīhi saha upajjhāyehīti. Ayaṃ dutiyo dhammo iṭṭhakkhanto manāpo dullabho lokasmiṃ. Bhogī laddhā saha dhammena ñātaṃ laddhā saha ñātīhi saha upajjhāyehi. Civaṃ jīvāmi dīghamayu palēmīti. Ayaṃ tatiyo dhammo iṭṭhakkhanto manāpo dullabho lokasmiṃ. Bhogī laddhā saha dhammena ñātaṃ laddhā saha ñātīhi saha upajjhāyehi. Ciraṃ jīvitvā dīghamayu paletvā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjāmīti. Ayaṃ catuttho dhammo iṭṭhakkhanto manāpo dullabho lokasmiṃ. Ime kho gahapati cattāro dhammā iṭṭhakkantā manāpā dullabhā lokasmiṃ. Imesaṃ kho gahapati catunnaṃ dhammānaṃ iṭṭhānaṃ khandhānaṃ manāpānaṃ dullabhānaṃ lokasmiṃ cattāro dhammā paṭilābhāya saṃvattanti. Katame cattāro? Saddhāsampadā, sīlasampadā, cāgasampadā, paññāsampadā. Katamā ca gahapati saddhāsampadā? Idha gahapati ariyasāvako saddo hoti, saddahati tathāgatassa bodhiṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi Tathā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ayaṃ vuccati gahapati saddhasampadā. Katamā ca gahapati sīlasampadā? Idha gahapati ariyasāvako pāṇātipātā paṭivirato hoti. Adinnādānā paṭivirato hoti. Kāmesu micchācārā paṭivirato hoti. Musāvādā paṭivirato hoti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato hoti. Ayaṃ vuccati gahapati sīlasampadā. Katamā ca gahapati cāgasampadā? Idha gahapati ariyasāvako vigatamalamajjharena cetasā agārena esa vasati. Muktacāgo byatapāṇi kausaggaratto yācayogo dānasaṃvipākarato. Ayaṃ vuccati gahapati cāgasampadā. Katamā ca gahapati paññāsampadā? Avijjāvitamalobhabhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiñcaṃ karoti, kiñcaṃ aparādheti. Akiñcaṃ karonto kiñcaṃ aparādhanto yattha ca sukhaṃ ca dassati. Byāpādābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiñcaṃ karoti, kiñcaṃ aparādheti. Akiñcaṃ karonto kiñcaṃ aparādhanto yattha ca sukhaṃ ca dassati. Thīnamiddhābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiñcaṃ karoti, kiñcaṃ aparādheti. Akiñcaṃ karonto kiñcaṃ aparādhanto yattha ca sukhaṃ ca dassati. Uddhaccakukkuccābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiñcaṃ karoti, kiñcaṃ aparādheti. Akiñcaṃ karonto kiñcaṃ aparādhanto yattha ca sukhaṃ ca dassati. Vicikicchābhibhūtena gahapati cetasā viharanto akiñcaṃ karoti, kiñcaṃ aparādheti. Akiñcaṃ karonto kiñcaṃ aparādhanto yattha ca sukhaṃ ca dassati. Sakkho so gahapati ariyasāvako avijjāvitamalobho cittassa upakilesoti. Iti veditvā avijjāvitamalobhaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Byāpādo cittassa upakilesoti. Iti veditvā byāpādaṃ cittassa upakilesaṃ pajahati. Thinamiddhaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā thinamiddhaṃ cittassa upakilesaṃ pajahatī. Uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakilesaṃ pajahatī. Vicikicchā cittassa upakilesoti. Iti viditvā vicikicchaṃ cittassa upakilesaṃ pajahatī. Yato ca kho gahapati ariyasāvakassa abhijjhāvītamālobho cittassa upakilesoti. Iti viditvā abhijjhāvītamālobho cittassa upakileso pahīno hoti. Byāpādo cittassa upakilesoti. Iti viditvā byāpādo cittassa upakileso pahīno hoti. Thinamiddhaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā thinamiddhaṃ cittassa upakileso pahīno hoti. Uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakilesoti. Iti viditvā uddhaccakukkuccaṃ cittassa upakileso pahīno hoti. Vicikicchā cittassa upakilesoti. Iti viditvā vicikicchā cittassa upakileso pahīno hoti. Ayaṃ vuccati gahapati ariyasāvako mahāpañño puthuppañño appaṭighāto paññāsampanno. Ayaṃ vuccati. Ayaṃ vuccati gahapati paññāsampadā. Imesaṃ kho gahapati catunnaṃ dhammānaṃ iddhānaṃ khandhānaṃ manāpānaṃ dullabhānaṃ lokasmiṃ. Ime cattāro dhammā paṭilābhāya saṃvattanti. Sa kho so gahapati ariyasāvako uddānavīriyādhikatehi bhogehi mahāphalaparicitteti cittavaggatehi dhammikehi dhammaladdhehi cattāri pattakammāni katā honti. Katamāni cattāri? Idha gahapati ariyasāvako uddānavīriyādhikatehi bhogehi mahāphalaparicittehi cittavaggatehi dhammikehi dhammaladdhehi attānaṃ sukheti paṇīti samasukhaṃ pariharati. Mātāpitarau sukhehi paṇīti samasukhaṃ pariharati. Puttadārassa kammakāra parise sukheti paṇīti samasukhaṃ pariharati. Mittamasse sukheti paṇīti samasukhaṃ pariharati. Idamassa paṭhamaṃ ṭhānagataṃ hoti. Paccāgataṃ āyatanato paribhuttaṃ Puna sapparaṃ gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhikarehi bhogehi mahāphalaparisiddhehi tedavaggitehi dhammikehi dhammaladdhehi ñātā honti ābādhā aggido vā udakato vā rasato vā sorato vā appiyato vā dāyādato tathārūpāsu ābādhāsu pariyodāya saṃvattati. Sotthiṃ aṭṭhānaṃ karoti. Idamassa dutiyaṃ ṭhānagataṃ hoti. Pattagataṃ āyatanato paribhuttaṃ. Puna sapparaṃ gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhikatehi bhogehi mahāphalaparisiddhehi tedavaggitehi dhammikehi dhammaladdhehi pañcabalaṃ katā hoti. Ñātibalaṃ atithibalaṃ pubbepetāpubbapētabalaṃ rājabalaṃ devatābalaṃ. Idamassa tatiyaṃ ṭhānagataṃ hoti. Pattagataṃ āyatanato paribhuttaṃ. Puna sapparaṃ gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhikatehi bhogehi mahāphalaparisiddhehi tedavaggitehi dhammikehi dhammaladdhehi ye te samaṇabrāhmaṇā matapamādā pativiratā haranti sorace nividdhā ekamaṭṭhānaṃ samanti. Ekamaṭṭhānaṃ samanti. Ekamaṭṭhānaṃ ekamaṭṭhānaṃ parinibbāpanti. Tathārūpesu samaṇabrāhmaṇesu uttarakkhiṃ dakkhiṇaṃ paṭiṭṭhāpeti sovakkhiṃ sukhāvipākaṃ saggasaṃvattanikaṃ. Idamassa catutthaṃ ṭhānagataṃ hoti. Pattagataṃ āyatanato paribhuttaṃ. Pakho so gahapati ariyasāvako uṭṭhānavīriyādhikatehi bhogehi mahāphalaparisiddhehi tedavaggitehi dhammikehi dhammaladdhehi imāni cattāri pattakammāni katā hoti. Yassa katthaci gahapati aññatra imehi catūhi pattakammehi bhogaparikkhayaṃ gacchanti. Ime vuccanti gahapati bhogā aṭṭhānagatā appattagatā anāyatanato paribhuttā. Yassa katthaci gahapati imehi catūhi pattakammehi bhogaparikkhayaṃ gacchanti. Ime vuccanti gahapati bhogā ṭhānagatā pattagatā āyatanato paribhuttāti. Bhuttā bhogā pattāpi ca viṭṭhiṇā ābādhāsu me. Uddekā dakkhiṇā dinnā aṭṭho piṃsavalī katā. Uppaṭṭhitā sīlavanto saññatā brahmacāriyo, yatheddhaṃ bhogaṃ iccheyya paṇḍito karāmavosaṃ. To me attho anuppatto kataṃ ananuttappiyaṃ, etaṃ anuttaraṃ misso ariyadhamme ṭhito naro. Idamavohanaṃ passaṃsanti pañcasagge pamodatīti. Paṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ပြီးပါပြီဗျာ။